Azul, mreḥba yes-wen, mreḥba s wigad i yi-d-ittabaɛen, les abonnés jdiden, ad wen-d-iniɣ aya s yaman-nwen ɣer Kola Cuisine. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen s la recette ẓiden, neɣ s la recette ad neḥwiǧ i lqahwa n ṣṣbeḥ. Tagi qqaren-as s taɛrabt i tt-ssneɣ, qqaren-as ṣebb rrecrac. Nekkni neqqar-as s teqbaylit agaṭu yettrapin, parce que nettrapi-yas sufella la pâte-nni sufella. Agaṭu n wass-agi yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d d axfafan, yerna yeffeɣ-d yewwa kan akken yelha. Tebɛet la recette arma d taggara, ncallah ya Rebbi d la recette ad ken-iɛǧben. Di la recette n wass-agi neḥwaǧ, qbel xedmeɣ le zeste n citron, une pincée de sel, ciṭṭaḥ kan akka lmelḥ, rriɣ-t ar daxel la récipient. Tura ad s-rnuɣ rebɛa tmellayin, ad s-rnuɣ lkas n sskeṛ, lkas-agi yettawi 220 millilitres. Ad mélangiɣ sskeṛ-nni très bien akked tmellayin-nni, akked le zeste-nni. Ami walaɣ sskeṛ-nni yefsi, dinna ad s-rnuɣ lkas n zzit. Voilà, nniɣ-awen mliḥ, mélangim très bien sskeṛ-nni akked tmellayin-nni, ad s-ternum lkas n zzit. Dagi tzemrem ad tesxedmem abatteur. Acu, puisque wwiɣ-tt la recette isehlen, sxedmeɣ kan akkagi taɣenǧayt, neɣ ad tesxedmem afouet kif kif. Ad tmélangim très bien zzit-nni, ad tekcem daxel le mélange-nni amezwaru. Après dinna, ad tt-tejmɛem s lfarina akked snat, deux sachets la levure chimique. Lfarina, amek i wen-qqareɣ kul ass, ur ttarrat ara ɣef tikkelt, axaṭer nemmut ad ken-tɣeyyeb lfarina, parce que la pâte n wass-agi ilaq ad tili d taxfafant mliḥ, mačči amek i nxeddem d'habitude, zeɛma igaṭuten-nni umi teṭṭef la pâte. La pâte n wass-agi ilaq ad tili d taxfafant, wa tili tettmenṭaḍ mliḥ deg ufus. Segmi i ilaq ad tkemmlem la recette ḥal ma tekfa, aql-i ḥawen sya kan. Dagi nniɣ-awen-d, mi tesmirem ciṭṭaḥ lfarina, ad s-ternum snat la levure chimique. Après ad tkemmlem dinna s lfarina. Mi twayam la pâte-nni hebda, ad tennejmaɛ dinna, ad tḥebsem arway s tɣenǧayt. Wa d-tuɣalem ad tkemmlem s ufus, axaṭer d afus-nwen ad wen-d-yinin mi ilaq ad taweḍ la pâte-nni. Axaṭer s tɣenǧayt ur tettfaqaḍ ara. Mais par contre, ma ad teṭṭfeḍ s ifassen-ik dinna, ad tḥessuḍ mi ma tḥebseḍ lfarina, neɣ mi ad tebɣuḍ ad s-ternuḍ. Kemmlet kan la vidéo, ad twayem la texture la pâte-agi. La pâte n wass-agi, nniɣ-awen-d ilaq ad tili d taxfafat, mačči am les pâtes i xeddmeɣ di les vidéos iɛeddan. Tagi ilaq ad tili xfifet. Atan amek i ilaq ad tṣuṣyem la pâte, akkagi ad tili ad tmenṭaḍ. D'ailleurs, atan ad tmenṭaḍ mliḥ. Mačči ad tdivizim la pâte ɣef sin, donc ad tekksem une partie akkagi de côté, akka cwiya. Wa teǧǧem une quantité meqqret, kter n nnefs, daxel la récipient-nni, parce que d tin ad tezwrem ar lqaleb-la. Ma d tagi tekksem de côté, ad s-ternum lfarina, ḥala ma tuɣal la pâte-nni d taqurant, i wakken ad s-tt-nrapi i lgaṭu-nneɣ. Ṣafi, tagi tellement iqaqet la pâte, ilaq ad s-ternum lfarina, ḥala ma teṭṭef iman-is, u tuɣal tennejmaɛ mliḥ, u ad s-tḥulfum teqqur cwiya, mačči dɣa mliḥ, mais ilaq ad s-tḥulfum teṭṭef iman-is. Dagi tura ad neddem le plat ay iruḥen ar lfur, ad s-nerr cwiya n zzit neɣ la margarine, kul yiwen ayen yebɣa. Ad s-nerr cwiya n lfarina i le plat-nni, après ad neddem zzit. Atan amek i ilaq ad tili la pâte-nni, voilà, ad tili teṭṭef akk iman-is. Dagi nniɣ-awen ad d-teddmem zzit, ad tesyeɣsem akk ifassen-nwen d zzit, u ad d-teddmem la pâte-nni, axaṭer mebla zzit ad tettmenṭaḍ akk deg ifassen-nwen, ur kent-tettɛawan ara i wakken ad tt-tiṭalim daxel le plat, parce que mazal-itt ad tettmenṭaḍ. Ṣafi, s zzit dinna ad tt-tiṭalim akk di le plat. Win i tt-ibɣan ad tili zuret mliḥ la pâte-nni, ad yessexdem le moule amecṭuḥ. Win ibɣan zeɛma ad tili kan l'épaisseur-ines normal, ur telli d tarqaqt, ur telli d tazurant, dinna ad d-yeddem le plat lfur, amek akka xedmeɣ nekkini. Amek i wen-d-nniɣ, ad tdehnem ifassen-nwen s zzit, u ad tesselḥayem la pâte-nni ḥala ma texdem akk di daxel lqaleb le plat-nni. Ilaq ad tili, ma tettiṭalim, ilaq ad tili teɛdel irkelli, awakken ur d-tetteffeɣ ara ccɣel idis ɛyay u idis iṣubb. Atan tura mi tt-iṭaliɣ akk daxel le plat-nni, ur fellut ara la pâte-nni, xaṭer llan wigad yeɣran ilaq ad tt-fellun, ur tt-fellut ara, xaṭer mec la confiture-nni ad tṣubb akk ɣer lqaɛ le plat, ur wen-d-teffeɣ teḥreq. Mbeɛd ad teṭṭfem la confiture, daɣen i bɣiɣ ad wen-d-fkeɣ un détail dagi, ma tiṭalim la pâte-nni, ssayit cwiya f yiri le plat-nni, i wakken ma s-terrem la confiture, ad tesɛum lḥudud anda tḥebsem. Mbeɛd, je pense sneɛteɣ-d amek. Dagi tura ad tkumaṣim ad tiṭalim akk la confiture-nni daxel le plat. Ad tiṭalim akk ad d-taɣ akk la pâte-nni. Ur ssewṣayem ara asiran-nni mliḥ akken ur wen-tḥerreq ara si yeryaf. Ṣafi, atan amek i wen-d-nniɣ, ma tessayem akken ciṭṭaḥ iran-nni cwiya, amek i wen-d-nniɣ, la tarte, voilà. Ma tessayem cwiya, donc ur tetteffeɣ ara la confiture-nni ar daxel, ar berra le plat. Ṣafi, terram-as ccɣel d aḥebbas. Umbeɛd dinna ad tkemmlem akk ad tiṭalim la confiture-nni, après ad d-teddmem la râpeuse, u ad trapim fell-as la pâte-nni i wen-d-nniɣ sseɣret-tt. Ilaq ad tili si lkuti-nni azuran neɣ aḥercaw, voilà. Atta la pâte-nni ad tt-diviziɣ bac ur ken-teɣleb ara di lxedma. U ad ddmeɣ la râpeuse-agi, tinna s ways ttrapin. Ad rapiɣ yis la pâte-nni. Ad d-aɣ kulli le plat-nni, u ad yettɣummu kulli la confiture-nni. Atan amek i ilaq ad tɣumm kulli, d'ailleurs ma tekcem ar lfur ad yernu ad tcuf kulli, tfetti tinna ad tcuf kulli, u ad tɣumm la confiture-nni ur d-tettban ara. Mi tt-tekfam irkelli ad tt-tawim ar lfur, lfur ilaq ad icɛel à 180, ma d lfur-nni normal, ma d lfur-nni iḥemmun, ad tceɛlem à 160. Daɣen acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, mi tewwa s wadda ad tt-tceɛlem sufella. La couleur ar ɣer-wen, kul yiwen amek i tt-iḥemmel. Après mi tt-id-tekksem akken teḥma, ad tebdum ad tt-tkupim akk d tikaritin, kul yiwen ad ikupi amek yebɣa. Nekkini bbiɣ-tt akk d tikaritin timecṭaḥ. Tura ad tt-id-serviɣ ɣer le plat, ad twalim amek i d-yeffeɣ ugaṭut-nneɣ i wass-agi. Atan ihi ugaṭu-nneɣ i wass-agi amek d-yeffeɣ, yeffeɣ-d acek-it, han mazal yettfuṛu. Yeffeɣ-d même lbenna-ines, sskeṛ-ines yeɛdel kulli, ur izad ara di sskeṛ. Yeffeɣ-d acek-it, donc siyit-tt-id kan, ur ttkukrut ara. Dagi tura, comme d'habitude, ur ken-ǧǧeɣ ara mebla ma twayam amek d-iffeɣ ugaṭu-nneɣ s lqerb mliḥ. Wa t-id-gezmeɣ zdat-wen, wa twayim le résultat, akken i d-qqareɣ kul ass, amek d-iffeɣ. Axaṭer nekk ma d-geɣ lḥaǧa, toujours ilaq ad twayim amek d-iffeɣ, am d-iniɣ si le début ama d la fin, neɣ si tazwara ama d taggara. Mi ma negzum-ines ishel maḍi unegzum ay yetteftutus, c'est pour ça i kukraɣ ad t-gezmeɣ, ugadeɣ ad iruḥ akk di lqaɛ. Atan yeffeɣ-d acek-it, yeffeɣ-d, ur wen-d-iniɣ, kul ass qqareɣ-awen-t-id, yeffeɣ-d ma ca Allah. Yegra-yi-d kan ad awen-d-iniɣ, ur tettut ara wa d kunwi s les j'aime, ur tettut ara s les likes, ur tettut ara s les partages, ur tettut ara s les commentaires, ay d-issayen lmural, ay encouragin i wakken ad avansiɣ ɣer zdat. Ad awen-d-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna, ǧǧiɣ-ken di talwit, ǧǧiɣ-ken di lxir, à la vidéo d-iheddun, ncallah, ma yebɣa uḥnin.